Kardom Karbi Anglong, pini Lamajan ke alo ingdeng 12 Rangsina Sarpo Film Award 2023 apharman ke Best Actor Female mate Best Actress ke Sami Kiron Engtipi si penang 2023 apharman ke alanglisi chepalongdun iklo ilitum Karbi Lamajan mate Karbi film along ke. Sami Kiron Engtipi aphan alangliphan kangvaipon Best Actor Female mate Best Actress ilitum Karbi film mate Alamarjan along, Alamarjan amen ke Artu, alangliphan labangso Alamarjan si alangliphan ingdeng 12 Rangsina Sarpo Film Award anong-e alangli chepalongdun iklo. Lapen pining asengkan ingdeng 12 Rangsina Sarpo Film Award along 2023 apharman Best Actor chepalongdun abangphu amen ke akehai Bijoy Lekthe, alanglisi pining asengkan ke ingdeng 12 Rangsina Sarpo Film Award ke alanglisi Best Actor lo ilitum Karbi film mate Alamarjan along. Lapen pining asengkan ingdeng 12 Rangsina Sarpo Film Award along negative role Best Actor Female abang ke Sami Malin Tissopi si alangli pining asengkan alangli chepalongdun iklo. Lapen Best Negative Role Male ke chepalongdun abangphu amen ke Nigom Ronghang. Alangtum si pining asengkan ke chepalongdun ik atumlo negative role ke ilitum Karbi film mate Alamarjan along. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen non chethang klong a video mate actor actress lang irete nangtum hashtag channel option subscribe non lapen like sitame nangpining non lapen comment nangtok nangpining non. Pini Lamajan klangsi kangtonlo, kurvangthu.